bà tay bằng non lắm kỳ vô máu đó đô lôi học sự buồn mơ nâng tê mẹ mà nông lực nâng tê mong phèm cả lá bà lý phim bình mà đòn bà lý phim bình mà đòn sạp thô chế mình gì em một dương tê sạp thật kê chập dương đã lan tới bà đầu សូមគោរពទ្រង់អាយឥដ៉មលោកជំទាវលោកលោកស្រីពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តជាទីគោរពស្រឡាញ់រាប់អានពីបងកងបីខេត្តស្ទឹងត្រែងព្រំដែនឡាវពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តថ្ងៃនេះបងកងបីខេត្តស្ទឹងត្រែងសូមជម្រាបជូននូវដំណឹងព័ត៌មានមួយដែលតាក់ទងទៅនឹងបងប្រុសម្នាក់ដែលគាត់បានទៅធ្វើការនៅឯក្រុងកំពង់សោមហើយថៅកែមិនបានបើកលុយឲ្យហើយបងប្រុសនោះក៏បានចាប់លុយយកឆ្កែថៅកែនោះមក តែតែម្ដងក្នុងគូលបំណងមួយចង់ដោះដូរជាមួយនឹងលុយដែលថៅកែនោះបានជំពាក់ប្អូនប្រុសបាទតាំងពីខែ8រហូតមកដល់ខែ10ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តហើយរឿងរ៉ាវចាប់ឆ្កែយកមកផ្ទះនេះប្អូនប្រុសហើយនឹងម្ចាស់ឆ្កែនោះក៏បានទំនាក់ទំនងគ្នាតាមរយៈទូរស័ព្ទហើយក៏បានព្រមព្រៀងគ្នាដើម្បី ប្រគល់ឆ្កែឲ្យទៅម្ចាស់ឆ្កែនោះវិញហើយម្ចាស់ឆ្កែនោះនឹងព្រមព្រៀងបើកលុយដែលមានចំនួនទឹកប្រាក់60ម៉ឺនមកឲ្យប្អូនប្រុសដែលជាលុយកំឡុងញើសឈាមដែលប្អូនបានទៅធ្វើការឲ្យម្ចាស់ឆ្កែនោះពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តក៏ប៉ុន្តែស្រាប់តែការណាត់ជួបរវាងប្អូនប្រុសហើយនិងម្ចាស់ឆ្កែនោះមិនបានទទួលលទ្ធ ផលល្អទេដោយខាងម្ចាស់ឆ្កែបាននាំយកពលិសមកជាមួយហើយក៏បានចាប់ប្អូនប្រុសញាត់ក្នុងឡានយកទៅឯរាជធានីភ្នំពេញញាត់ចូលក្នុងគុកតែម្ដងហើយពេលនោះឆ្កែក៏ត្រូវបានម្ចាស់គេយកទៅបាត់ហើយប្រាក់ខែដែលប្អូនបានទៅស៊ីឈ្នួលគេនោះក៏គេមិនបានបើកឲ្យហើយខ្លួនក៏ត្រូវបានជាប់គុកទៀតដោយសាររឿងរ៉ាវអយុត្តិធម៌បែបនេះហើយទើបខាង មដាយរបស់ប្អូនប្រុសនឹងភរិយារបស់ប្អូនប្រុសក៏ទំនាក់ទំនងលេខទូរស័ព្ទមកខាងវិទ្យុសម្លេងស្ត្រីនិងទូរទស្សន៍សម្លេងស្ត្រីដែលមានលោកសំរិទ្ធតូណាចុះទៅយកព័ត៌មាននេះផ្ទាល់ដើម្បីសម្ភាសសួរនាំក្នុងគូលបំណងចង់ដឹងហេតុផលថារឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះវាមានភាពអយុត្តិធម៌យ៉ាងដូចម្ដេចដូច្នេះសូមអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្ត ស្ដាប់បទសម្ភាសរបស់លោកសំរិទ្ធតូណាដែលជាក្រុមការងារទូរទស្សន៍សំឡេងស្ត្រីនិងវិទ្យុសំឡេងស្ត្រីជាមួយនឹងមដាយហើយនិងភរិយារបស់ប្អូនប្រុសដែលត្រូវបានគេចាប់ញាត់គុកដោយសាររឿងរ៉ាវដែលចាប់ឆ្កែនិងលួចឆ្កែរបស់គេមកផ្ទះដើម្បីដោះដូរតម្លៃប្រាក់ខែដែលប្អូនបានធ្វើការឲ្យម្ចាស់ឆ្កែនោះ សូមពុកម៉ែបងប្អូនប្រិយមិត្តស្ដាប់ហើយពិចារណាប្រសិនបើមានមតិយោបល់យ៉ាងណានោះសូមមេត្តាខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូមួយនេះខ្ញុំជម្រាបសួរត្រង់ម៉ែអដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងកញ្ញាជាទីមេត្រីនៅពេលនេះខ្ញុំបាទសំរិទ្ធតនាជាអ្នកយកព័ត៌មានរបស់ទូតស្មិត្រីនិងវិសុស្មិត្រីហើយនៅថ្ងៃនេះផងដែរយើងខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងភូមិតំបៀងព្រិញសង្កាត់ក្រចេះក្រុងក្រចេះខេត្តក្រចេះ បាទអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះក្រុមការងារចុះមកជួបជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់បងប្រុសម្នាក់ដែលលោកត្រូវបានគេឃុំខ្លួនទៅហើយបាទហើយតាក់ទងទៅនឹងរឿងសត្វសំណោះបាទសត្វសំណោះហើយតែសត្វឆ្កែអញ្ចឹងនិយាយទៅនៅក្នុងខេត្តកោះចេះយើងនេះយើងឃើញថារឿងសត្វសំណោះឬក៏សត្វឆ្កែនេះវាមានពីរលើកហើយ យកតាំងពីថ្ងៃ6ខែដល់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 
sky nhưng mà đã sợ không mong một tập là sụp đổ sụp
chặt mà nước để chả mông chay để nông mông thay chay nông thay bắp chay thay nông thay thay đó lối miền tập pi pon lụa thấy ban cô sụp chặt tinh bay ơi chay xì khôn anh tinh tập thật một đồ làm hồi thay chay chương mai thay đấy ban tới tinh bay ơi lạnh ngọt chay cái mới thay chay cái mình dừng cho mình thục ơi xì tay xì ai xì tê ngọt xì tê mà mình ơi xì tập pi tập pia na dừng để ơi sạch ơi ai xì buồn mới thay là bao tì lạnh bật vòng chay tì mở thai thai bên tay nó không bây được luôn anh để cả mong một anh cha na mở tục mong ở trái đây chứ và khi hấp cứu sinh chuyên để khởi hai bờ năm mươi hai năm con giấy và đã xa đã ót quạt thăm thời sinh chuyên ok hay thà làm một vinh cứ chọc miền bang hà đã xa đã lôi phương ai mà tại tha chỉ ní cái hà tha dương khăn khó khăn khát na mà cả cả lời dương bây giờ bỏ kế bây giờ mình trời đa mà con cô nương vô sky bảo cây máu học bằng tay bằng non lắm kỳ vô máu đo đôi lôi học sập buôn mơ nông tê mềm non lực bay chặt sky máu bay ok ao lôi học sập buôn mơ nông bay vô lôi máu tìm bài tìm ai học ở nào nơi miền ai tê mà học trong nhom tê côn xa côn ở trai môi nông và hơi sạch sạch sòng nọ đây là sạch cay là giờ màu nó vô tận nơi nào bây giờ màu nó vô màu nó vô tận nơi không hà nơi mà và hơi nơi mà ngay nơi mùi dưỡng nơi mùi nhôm là bạn thầm bốn ngày mình chắc cái mà vô về và nhưng vô hay hay mấy bạn như hơi mình chắc mà đo nó bán hay rằng mấy anh dưới đồng nào làm toàn tin chat tam telegram thả lời của chị anh cho anh xe nó cho anh từ lẽ lối ở vô máu nhôm nâng nhà xe nó ok vinh sắp thôi cất phép dân đã ăn chăm phí bên ngay tiết cất ơi mà nước cho màu sắp thôi cất dân tiền mình phép trả lời chai mà đòi chai chai ấy ở đây và hay hay cái ơi thì chụp nơi nào vinh chụp nơi khăn bọc đà dân đi đà sắp chết bởi đây khai được chai đi và hồi bê nóng cây chụp tăng màu bằng má nó dây và mách bê nóng chụp từ hai tư nóng mong cũng buồn rồi lạ buồn lạc rất hay mạch đá bê tư chụp hai tư nóng khi hai tư là mấy đọc tài bên tay gặp tư hủy dương nóng thật tư đọc tài một kế ở kê ôi lùi ở dương dương ở sài kê huyền bên tay kế kê dĩ cho dì lăng tự lọc tự lấn đò hủy ô kê tháng ở kê hai tư lý tìm quên nóng mọc đọc tài mà đọc bê bình đấng hay kê bà cô lùi ở dương dương ở sài kê sạp tập bê nóng mong bấy dương khom từng vui trăm kê mong phẹm cả lá ปลิ้นปิ้งมาดอนปลิ้นปิ้งมาดอนสาบเถอะเจ้าเป็นดีไอ้มวยยืนเต้สาบตะเกยจับยืนหน้าลานเต้มาดอนจับยืนหน้าลานลิ้นนมลิ้นจับจังเป็นกิจจับดับมาโกนดูลานมาเป็นเรื่องไอ้อันมาเหมือนใช้สามมันสามน่าจับโกนยังมาดอนดังดักปุ๊บดักอีกยังเต้จังเกยมาขัดครูนยืนนั่นเลยไกลเนี่ยปอดดานี่ปอดจางยืนนี่เฮ้ยไปเชียงใหม่ประมาณเยอะเต้ประมาณเชียงมาละ บาดยังไม่ใช่ปุ๊บไม่บ่มปอนปริมมิดบนต่อปีบานสดับกาเบาะสายคางมาดายให้นังแพรเยียระบอบปอนเพราะ đại tử ban mà chắc cái chấp nhốt cúc có pru tài chấp lui dốc cái kỳ mộc đòi xa trong đọt đồ nơi lui cắt đại khang mà chắc cái đại tử chia thay cái nút mình ban bảo ao ôn pro cũng may bông ôn bị mất miên mà tây dục bò giang na nút xôm khẩm mẫn được hàng cầm clip video mới ní hay rừng rai chẳng ở ní dương cô mình toàn ban đăng khang mà chắc cái nút trên khuôn mộc bộ sài đáy cũng mấy bông bốn còn tại dương bàn đập cả lực láng khang mặt đáy hay nâng phèr dìa rồi bỏ bốn pro nâng miên lúc xâm rất tô ná đại cho tư xâm phía dâu bò rồi miên nịp tòa chân dương rung trăm mưu tam đàn to tử tiết thả tá khang mà chạch cái đại còn cứ chìa nẹ chung bẹt lôi bốn pro nút trên khuôn mộc bộ sài dàng ná nút dương nâng bọn to tam đàn to tới tiệt học quân nạp bông mai bông bông bình mất bông con bạch hạt từng trai bông đài lái xôm pro sách thịp bờ chơi chun đọt bông mai bông bông bình mất
chúa protestai sầm nang lo so cái phep lo group group nia zoom group lia